Lamai ke jari semua madah shalom ngagai ke pangan diri. Ngagai orang sepiak kita tabi jari enggau pangan diri. Pantai ke senyum nuan, tuchum nuan. Selamat pagi mega menyadi dalam Tuhan ti meda secara online ba Facebook enggau YouTube. Kami ngelalu ke semua kita ti meda online ya. Nyadi terubah iya meri selamat datai ngagai semua bala kitai ti datai enggau servis kitai pagi tu. Jangka aku dianti-anti kitai datai enggau gempuru hari Minggu. Pengaga kitai laban kitai ka muji ngemesaika nama Tuhan. Amen. Nyadi pagi tu kitai tadi lebuh maya kitai datai, kitai meda mua sepiak kanan sepiak kiba kitai depan belakang kitai kadang bisi orang baru ya. Nyadi enggau nya mega aku ka ngangkaika bisi orang baru keterubah iya datai ngagai gerija kitai ditu. Uji lambaika jari nuan. Ya nya brother Timothy ya student ari Politeknik Matang ya. Selamat datai jauh-jauh datai ari Matang din. Puji Tuhan ya. Lagi bisi team ushering ka mai nuan ngagai welcoming ba atas din ya. Selamat datai. Agi bisi inspector agi bisi. Keterubah iya datai. Oh ya ba belakang din ya sida ke ba usher tapi jari enggau sida ya. Okey puji Tuhan agi bisi dua iku inspector agi bisi. Ah nya ya okey selamat datai ya. Kami cukup gaga ati meda kita semua. Puji Tuhan enggau orang ti meda secara online baik kita ba rumah panjai aku difahamkan mayuh rumah-rumah panjai ti meda secara online kami ngelalu ke kita semua shalom Tuhan enggau kita baik kita ti bedau bisi gerija Tu meh gerija Christ Baptist Church ba Batu Tujuh ya. Sapa sapa ti enda nemu kitai bisi ba area tu bisi politeknik eh politeknik. Nu ke nginga ka politeknik aku tu tadi. Poliklinik nya ba dia ya. Nyangka bala tetanya-tanya dini endur gerija Christ Baptist Church. Puji Tuhan ya. Haleluya. Nyadi jaku gerah kitai ka dikereja kitai sepanjai minggu ti ka datai jaku jaku gerah ti keterubah ya. Okay, core group iya nya 19 hari bulan 11 aku bedau agi nerima report ari semua bala. Aku arap semua bala ti enggau core group tu ngagai bala ketuai ulih meri report, nyediaka report kita laban kitai ka mega merambuka untuk taun depan. Puji Tuhan, kitai tu nyingkang bulan 11 enda lama agi enda berasai ka nyingkang ngagai bulan 12 enda lama agi ka nyingkang ngagai taun 2024. Nyadi semua te tu ya pejam celik pejam celik kurang masa udah bejalai. Seterusnya. Okey, tu take note ngagai semua bala ketuai-ketuai enggau pengapit ya, enggau semua ketuai house groups, ketuai pelayanan, sapit, kami minta kita datai kediri ba malam perhargaan untuk untuk bala ketuai enggau sapit ya, mandar ya, kena ke berapa 12 hari bulan 11 Hari Minggu ti ka datai, jam enam lemai ba Christ Baptist Church. Tu tu untuk bala ketuai, sapit iya, untuk pelayanan, ketuai house group, ya, elder kitai. Kami uh, lagi uh, nama nya Pastor Andy deka nanya kita lah untuk sapa ti ulih uh, ti ti ulih diperansang semua Bala ketuai enggau sapit nya datai magang, enggau komiti gerija datai magang ba malam penghargaan tu. Kena ke berapa hari bulan? 12 hari bulan 11 ti ka datai tu, iya nya kena ke hari Minggu ti ka datai tu. Okey, seterusnya. Ya, jaku madah kitai nuka nyingkang ngagai bulan 12 nadai berasai. Aktiviti kitai bulan 11, bulan 12 enda lama da agi, berapa minggu da agi kitai ka ngira iya Christmas parade. Puji Tuhan, taun tu kitai bisi dua dua kali Christmas parade kitai. Keterubah iya ba Kuching nya baka biasa taun ti setiap taun di dipejalaika ba Padang Jubilee dia kena ka dua Disember. Dua Disember iya nya hari enam, hari enam Benny? Hari enam tu ka dua Disember. Ok, ba Kota Sentosa mega iya bisi. Puji Tuhan, gerija kitai mega iya terlibat dalam ba Christmas Parade Kota Sentosa. Tu kena ke sepuluh hari bulan 12, kena ke hari Minggu. Dini endur iya? Ba tengah-tengah kita nemu HNL dia bisi dewan dia, dia endur gempuru dia nya kitai bejalai ngelingi Batu Tujuh, kitai ka besampi ke menua Batu Tujuh tu, kitai ka besampi ke area kitai ditu awakka bisi penerobosan terjadi. Amen. Haleluya. Aku meransang semua bala kitai segerija kitai aram. Uh, Kota Sentosa nya nak jauh. Ba dia aja sama jaku. Jalai pun nak jauh. Dia aja ya. Okey. Jadi berapa hari bulan tadi? Ba Kuching uh, Padang Jubilee 2 hari bulan. Ba Kota Sentosa kena ke ukai 9 hari bulan tetapi 10 hari bulan aku jadi uh, nama difahamkan aku lebuh maya betemu enggau YB tu tadi oh mayuh bala gereja-gereja bukai enggau sama kitai ba uh, ba ditu ba ba, ba uh, Kota Sentosa batu tujuh ditu ya. Jadi uh, info ti bukai dekat padah baru ngagai kita ya. Seterusnya. Agi bisi berita jaku gerah ti bukai. Okey, jaku gerah, uh, sapa ti ka enggau menari tau madah ngagai sis Puyang. Puji Tuhan, mayuh aku meda mayuh generasi baru diangkat ke nengah tamborin ti kita ada anak-anak kita uh, ke diperansang ka enggau enggau tamborin tu. Puji Tuhan manah amat enda ngira iya laki ke indu ya diperansang enggau ah. Puji Tuhan. Uh, bisi berita bukai. Gempuru sampi ya hari tiga jam 8 malam awak ke meransang semua kitai mega puji Tuhan awak ke ulih enggau tu pia mega baka ba, tadi uh, bala PKW uh, sida setiap minggu pertama sida mega bisi besampi uh, ba hari minggu ba ditu. House group ngagai bala ti bedau bisi house group ya meransang ke semua kita enggau house group. Nama kebuah house group tu beguna amat? House group tu iya nya nyadika baka gerija maka gerija tu adalah endur kitai tu endur kitai tu muji Tuhan semua. House group tu iya nya endur bala raban kitai nemu pangan diri. Kelimpah ari nemu pangan diri iya nya kitai nyaga kitai tu ukai siku aja tang kitai satu di dalam Tuhan, keluarga di dalam Tuhan. Amen. Nyadi house group tu beguna amat laban siku orang ti ti bisi penusah nama-nama ukai ketegal nya penusah aja ya. Meluka peransang, meluka nama-nama, begunaka pangan diri. Kitai begunaka keluarga. Ukai bejaku pasal individu, tang kitai begunaka keluarga di dalam Tuhan. Kena mantu kitai, kena meransang kitai, sama-sama journey enggau kitai dalam setiap nanya nama ti ditempuh kitai, pejalai dalam pengidup kitai dah baik ke dalam ruang bilik, baik ke nya nama ti tempuh kitai ba dini-dini endur. Nyadi aku meransang semua bala kitai, puji Tuhan, mayuh bisi house group ti nerima orang ti baru, ngagai bala ti baru, aku meransang semua kita, lagi enti kita enda nemu dini sapa ketuai house group kita tau uh, ref, uh, tau nanya bala kami pastor, bala ketuai ke tetemu kita, tau betanya ya, awakka kami ulih mai kita ngagai house group ni te semak endur kita. Ya amat beguna amat house group tu enggau kita semua ya. Agi bisi jaku gerah ti bukai? Nadai. Jadi aram kita uh, berdiri magang. Di dalam hadirat Tuhan, kita deka muji Tuhan. Ya, lebuh maya kita sebedau kita datai kita tadi, nyangka kita mayuh utai ti dirundiang kita, nyangka kita mayuh utai ti ngacau kita masuk ke tadi pemikiran kita, pergumulan kita, mungkin seminggu tu Tuhan mayuh utai ti uh, namanya terjadi dalam penghidup kita. Tang pagi tu lebuh maya kita datai di dalam hadirat Tuhan, kita deka madah ngagai ngagai Tuhan. Ya, okey madah ngau pangan diri, tang madah ngagai Tuhan, Tuhan pagi tu aku datai ngagai nuan. Lekak ke semua bebanan kita, lekak ke semua pergumulan kita. Pagi tu kita nyerah ke diri ngagai Tuhan. Awak ke Tuhan terus bekerja dalam penghidup kita. Awak ke Tuhan ti berbicara berjakuk dengan firman Tuhan ke didinga kita lagi. Dengan lagu ti pujian kita lagi. Awak ke Tuhan nemu sada ti kita. Laban ti kita bisi kawal dengan Tuhan. John 15 ia menggak mengkang seruran di dalam kita. Amen. Aku maca bab Mazmur 105 ke dianjung senior pastor kita. Senior pastor kita bak Sibu, bisi gempuru besar bak Sibu. Jadi ia ada manjung uh, jaku Tuhan ti ambil bab buku Mazmur 105 4 bagi sebelah ngagai 11 bunyi begitu. Mansang me kita ngagai Tuhan minta ia nulung. Lalu sembah ia berari. Kita peturun Abraham kenembiak ia, kita peturun Jacob ti udah dipilih ia. Kingat ke kerja ajih ti udah dikerja Allah Taala ngau hukum ti udah diletak ia. Tuhan endang Allah Taala kita. Pesan ia endang ke semua dunia. Ia deka ngingat ke sempekat ia belamaya. Semaya ti diberi ia ngagai seribu serak. Ia deka ngingat ke sempe, sempekat ti udah digagak ia ngau Abraham, ngau semaya digagak ia ngau Isaac. Tuhan ngaga sempekat ngau Jacob, sempekat ti dekat meruan. Belamaya. Ku iya bejaku, Aku deka meri menua Kanaan ngagai nuan. Menua nya deka nyadika pesaka nuan. Nyadi pagi tu menyadi semua. Masmur 105 madah ngagai kitai, Tuhan endang Allah Taala kitai. Amen. Iya sebaka kemari, diatu, enggau belamaya. Jesus meh Raja kitai. Iya ti bekuasa, Iya ti merintah, Iya meri pengidup, pengelepas, pengerai ngagai setiap iku kitai ti datai ngagai Iya. Aram kitai besampi. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Shiki da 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 ba shiki da ma ra ba ra ba shiki da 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 da. Shiki da na na ma ra ba siki da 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 ba shiki da. Haleluya Jesus kami datai. Nuan meh Tuhan ti Allah Taala ti nyadika pengelepas kami. Nuan Allah Taala Immanuel ti semampai enggau kami. Jaku Nuan ba Masmur 105 enti kami terus Tuhan benangi ngasi taluk ke Nuan Tuhan Jesus. Semaya Nuan tau dikarap Tuhan Jesus. Semaya Nuan enggau Tuhan peturun sida Abraham, Jacob Tuhan. Semaya ti sama mega dipeturunka Nuan ngagai kami Apai. Haleluya pagi tu Tuhan kami nyerah ke diri kami ngagai Nuan. Ampun kami Tuhan ti runding kami enda beresi. Ampun kami Tuhan ti ati kami enda tuchi. Ampun kami Tuhan ti tubuh kami kamah. Nyadi pagi tu Tuhan di hadapan hadirat Nuan kami ngudus ke diri kami ngagai jari Nuan Apai. Setiap pengidup kami Tuhan, setiap ma ti berat Tuhan Jesus kami ngengkah ba jari Nuan. Nengah piring puji sembah kami lagi, kami deka mai iya bebau rengut ngagai Nuan. Laban Nuan Raja atas segala raja, Tuhan yang layak menerima semua ya Tuhan Jesus. Lebuh maya kami ninga firman Nuan lagi Tuhan Jesus, jaku nya betelai nengah peribadi idup kami, negu kami, ngubah kami. Oh haleluya, nyadika benih dalam pengidup kami Tuhan, bertumbuh, berakar, beurat di dalam pengidup kami Tuhan Jesus. Haleluya terima kasih Tuhan pengidup kami diubah laban Jesus ti ngubah dulu dalam pengidup kami lalu pagi tu pengelepas datai pengerai datai Tuhan Jesus oh haleluya terima kasih apai terima kasih Tuhan semua puji semua basa semua mulia kami nyerah ngagai jari nuan siku aja semua tu kami nyerah kami minta di dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi semua nyebut amen, Amen. Amen, amen, amen. Haleluya. Selamat pagi semua. Sapa Raja ti pemulia? Ianya Tuhan ti pemadu berkuasa. Tuhan ti pemadu tinggi. Jesus Kristus Tuhan. Amen. Arap kita muji ya Raja mulia. Woo! Oh, oh, oh. Raja mulia, Raja mulia. Allah pemenang. Amen. Bapa yang kekal berkuasa selamanya. Oh, Allah ciptaan sujud menyembah bagi yang mulia berkuasa selamanya. Oh, oh, Kaulah Tuhan, kaulah Raja, surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Engkaulah Raja. Raja mulia, Allah pemenang, Allah pemenang. Ya Tuhan, Bapa yang kekal, berkuasa selamanya. Hey, hey. Segala ciptaan, Amen. Sujud menyembah bagi yang mulia. Ya Tuhan. Sorak-sorai kemenangan Amen. bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Kaulah Tuhan, kaulah Raja. Kaulah Tuhan, kaulah Raja. Surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Engkaulah Raja. Yesuslah Raja. Terima kasih Tuhan. Terima kasih karena Engkau telah memilih kami ya Tuhan. Menjadi anakmu. Menjadi pemuji dan penyembahmu yang benar. Oh, kami beri puji basa ngagai nuan Tuhan. Ti pemadu tinggi. Haleluya. Ku beri mulia Kau basa ya Tuhan Ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama Nuan Ku beri mulia Kau basa Ngangkat nyawa puji Ngemesai ke nama Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan Nadai baka Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan Nadai baka Nuan. Ku beri mulia. Kami beri mulia Engkau basa Tuhan Tuhan Ngagai Nuan Tuhan. Kami ngangkat nyawa puji kami ngemesai nama Nuan. Ku beri mulia Ngabasa Ya Tuhan ngemesai ke nama Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan Nadai baka Nuan Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan Nadai baka Nuan. Laban Nuan besai Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan. Oh haleluya Bapa. Nadai Tuhan sebaka Tuhan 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 Pengawa Nuan nyelai Nadai baka Nuan Nadai baka. Semua ciptaan sujud di depan takhtamu. Lemparkan mahkota di kaki domba dan nyanyikan. Semua orang bersujud. Semua orang sujud di depan takhtamu ya Tuhan. Lemparkan mahkota di kaki domba dan nyanyikan layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Layaklah Engkau Tuhan, hanya Engkau yang layak, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Siang dan malam pujian dinaikkan. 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 Layaklah Kau Tuhan, layak atas segalanya. Haleluya. Sing. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Layaklah Engkau. Layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Patut meh nuan Tuhan. Patut meh nuan Tuhan. Haleluya. Patut terima semuanya. Semuanya ari nuan, semuanya enggi nuan, patut dimuliakan. masa tu terus nyembah Tuhan di dalam roh enggau pemendar kitai. Awakka kitai belagu muji nama Iya. Awakka kitai belagu ngemesai ke nama Iya. Awakka kitai belagu ninggi ke nama Iya. Haleluya. Alam kita sama-sama nyembah Tuhan. Haleluya. Amen. Kami kami muji Oh, ku muji, ku muji Nuan. Semua kita meri yang terbaik ngagai Tuhan kita madah ku muji, ku muji. Oh, kami muji Nuan Tuhan. Laban Nuan layak terima semua ya Tuhan. Haleluya. Ku muji Nuan. Ya Tuhan kami muji Nuan Tuhan. Enggau penuh sukacita kitai ti datai ari penyau Roh Kudus kitai meri kitai sukacita lebuh maya kitai meri. Haleluya. Allah Taala Apai kami di serega, kami chukup gaga ati pagi tu Tuhan lebuh maya kami meri ati kami dalam puji sembah kami. Kebuah kami meri dalam piring pemeri kami, lebuh maya kami meri diri empu kami ngagai Nuan, kami pechaya sukacita Tuhan sentiasa begelora ngagai setiap jiwa kami. Indah piring pemeri tu Tuhan, berekat ke jari sida ti meri Tuhan, berekat ke pengawa sida iya Tuhan Jesus, awakka diberekat Nuan Tuan. Lebuh maya dini-dini endur sida bekereja, Tuhan, awakka Nuan memberkati sida iya. Pengerai sida iya mega Tuhan, Nuan meh Tuhan ti memerika sida iya pengerai Tuan Jesus. Ruang bilik sida diberkati ulih Nuan Tuan Jesus. Anak-anak sida diberkati Tuan Tuan Jesus. Lalu semua keperluan isi rumah sida iya Tuhan dicukupkan semua iya. Oh haleluya terima kasih. Nuan madah ba Mazmur 23 Nuan meh gembala kami. Kami nadai kala suntuk utai, laban kami menemu pemanah pemaik Nuan, pengasih Tuhan seruran enggau kami ti bepanggai belempai ba Nuan. Piring pemeri tu Tuhan dikena kami ngemesai, ngemuliaka nama Nuan. Indah ngemesaika agi Tuhan, oh perintah Nuan dini-dini endur. Bekat ke jari kena sempat meri mega Tuhan, Nuan merekatka sida iya Tuhan Jesus. Apai terima kasih. Tu dipinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Awakka kita terus duduk di dalam hadirat Tuhan, kitai ka ngambi jamuan kudus kitai. Bukan dengan barang panah. Mau ikut kah? Mau ikut kah? Mau ikut kah? Ikutlah. Bukan dengan Haleluya. Pagi tu kita lagi dalam hadirat Tuhan. Kita deka uh, dah banyak kita deka ngambil jamuan kudus. Dan sebedau kita ngambil jamuan kudus, okay, nanti bala kita bedau bisi uh, kita boleh minta di belakang din. Lalu bala jadi kita ti ari rumah kita boleh nyedia ke diri empu. Sebedau kita ngambil jamuan kudus begulai pagi tu. Indah, aku deka macha ke kita ianya ba 1 Korin bab ti ke-11 ayat ke-23 ngagai ayat ke-26. 1 Korin bab ti ke bab ti ke-11 ayat ke-23 ngagai ayat ke-26. Ayat ke-23, Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai kita, malam Tuhan Jesus dijual, iya ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, lalu lalu bejaku, Tu tubuh aku diberi ke kita. Gaga tu kena ngingat ke aku. Indah aku ngulang baru ba baris ke 23, Laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai kita, malam Tuhan Jesus dijual, iya ngambi ruti. Meri terima kasih ngagai Allah Taala, lalu iya mechahka ruti nya. Lalu iya mechahka ruti nya, lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Indah baris 26, reti nya, genap kali kita makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madahka pemeri Tuhan datai ke iya datai baru. Aku ngulang baru, indah ba baris 25. Baka nya mega, udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sepengkat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Lebuh kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Indah ba baris 26 nyebut reti nya, genap kali kita makai ruti tu lalu ngirup ari mangkuk tu, kita madahka pemati Tuhan datai. ke iya datai baru. Menyadi di dalam Tuhan, menyadi ti dikerindu, pagi tu lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, jamuan kudus tu pagi tu awakka kitai keterubah iya, awakka kitai ngingatka pejamuan kudus tu iya nya dikena kitai ngingatka pemati Tuhan Jesus. Iya ti udah mati di kalu kayu salib, iya ti udah mati diregang lalu iya angkat idup baru. Nya ti meri kitai pemenang, nya ti meri kitai nebus semua dosa kitai, nya ti meri kitai iya nya nama nya pengidup ti meruan belama iya. Kedua, menyadi ti dikerindu dalam nama Tuhan, pejamuan kudus pagi tu Lebuh kitai ngambi iya mega, iya awakka kitai dikena kitai ngingatka pemati iya lalu ngingatka pengangkat iya ti angkat kedua kali. Lalu pagi tu mega Jesus nya tadi awakka ke ngingai ngingatka iya di dalam nama iya kitai tu tadi udah ditebus, kitai tu tadi udah diberi pemenang, di dalam iya kitai udah dilepaska, di dalam iya kitai udah diselamatka. Lalu aku nerus gagai ba satu Korin bab ti kesepuluh baris ke-17 nyebut, satu Korin bab ti kesepuluh baris ke-17 nyebut munyi tu. Laban ruti siti aja, semua kitai taja kitai mayuh, semina siku aja tubuh laban kitai bela bebagi ke ruti siti nya. Aku ngulang baru ngagai kitai dah ba ayat ti ke-17, laban ruti siti aja, semua kitai taja kitai mayuh, semina siku aja tubuh laban kitai bela bebagi ke ruti nya. Lalu ketiga menyadi, lebuh kitai ngambi perjamuan kudus pagi tu, tu aja dikena kitai jamuan kudus dikena nanggam kitai ke satu, nanggam kitai nyadi ke sebengkat dikena nanggam kitai begulai enggau Kristus. Lalu kedua, dikena nanggam nuan enggau aku awakka kitai nyadi setubuh di dalam Tuhan Jesus. Amen. Lalu pagi tu menyadi sebedau kitai ngambi jamuan kudus tu begulai, aku mai kitai, kitai meresa ati kitai. Kitai besampi ke diri empu sebedau aku besampi ke kitai, sebedau kitai ngambi iya. Kitai ngambi awak tu kitai besampi ke kitai. Enti kita beduduk sepiak enggau uh, ruang bilik kita, laki tauka bini kita kini, tauka keluarga kita, kita tau besampi begulai. Kitai ngambi masa tu kitai besampi ke diri empu sebedau kitai ngambi iya begulai lalu aku besampi ke kitai. Jesus. Haleluya Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Nuan cukup ya badas Tuhan. Nuan cukup ya manah Tuhan. Ba pengidup kami Tuhan Jesus. Eda pengerindu nuan Tuhan enda kala berubah. Eda pagi tu Tuhan Jesus. Lebuh kami ngambi jamuan tu Tuhan Jesus. Lebuh kami ngambi Tuhan Jesus darah nuan enggau tubuh nuan Tuhan Jesus. Awakka pagi tu Tuhan Jesus nuan nanggam kami ngena sepekat nuan. Eda Tuhan Jesus Terima kasih Tuhan laban nuan ti udah mati ba kayu regang Tuhan eda ngari ke kami Tuhan Jesus eda nukal kami ti bedosa tu Tuhan Jesus eda nindah Tuhan Jesus nuan udah meresi ke tubuh kami nuan udah meresi ke dosa kami Tuhan Jesus lalu Tuhan pemati nuan mai pemenang ngagai kami indah pagi tu Tuhan Jesus lebuh kami ngambi begulai perjamuan kudus pagi tu Tuhan Jesus awak ke nuan bekerja dalam pengidup kami Tuhan Jesus Eda pemenang nuan datai ba setiap iku kami. Eda pengelepas nuan datai ba setiap iku kami. Eda pengerai nuan Tuan Jesus datai ba setiap iku kami pagi tu Tuan Jesus. Baik nya ari pengerai ari segi physical tauka pengerai ari segi rohani. Terima kasih Tuan Jesus. Awakka nama Nuan dipuji, awakka nama Nuan ditinggika Tuan Jesus, awakka dalam Nuan kami ditanggam lalu ditanggam sempekat enggau sempekat Nuan Tuan Jesus nyadi setubuh. indah begulai enggau nuan pia enggau pangan diri. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Aram kitai ngambi begulai. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku Dengan darah yang mahal Tiada noda dan celah Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku Oleh segenap kasih dan pengorbananmu Ku telah mati dan tinggalkan Cara hidupku yang lama Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi hidup ini ku letakkan pada mesbahmu ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang kau ingini. Ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi hidup ini ku letakkan pada mesbahmu ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang kau ingini. Haleluya Jesus. Tuhan terima kasih Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Awak ke nama Nuan dipuji Tuhan Jesus. Awak ke nama Nuan ditinggi ke Tuhan Jesus. Awak ke nama Nuan Tuhan Jesus nama ti cukup ya besai lalu nama ti cukup ya Tuhan Jesus. Oh Tuhan pemadu ya mulia ba pengidup kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke semua basa, eda semua mulia aja pulai ngagai nuan siku aja. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus, kami dah sampai. Amin. Beri puji, beri mulia kita ngagai Tuhan Jesus Kristus siku aja. Amen. Haleluya. Okey sebedau kitai nerus ke gempuru kitai pagi tu, enti bala kitai uh, tadi uh, bedau sempat uh, nama nya. Okey uh, uh, beri selamat pagi. Kitai meri selamat pagi baru ngagai pagi tu ngagai semua kitai bayak ke nya ba hall ditu, bayak ke bala menyadi ti enggau kitai gempuru indah uh, nama ja ba uh, Rumah ari rumah. Lalu pagi tu mega, ok gagai bala kitai ti baru mega anang guai pulai kita lepas servis tu lagi au, kitai deka begulai indah fellowship begulai ba atas din nya nama nya munyi kurang nya sambil ngupi sambil berandau kitai bekelala au. Enti kitai enda enda bekelala kati munyi kurang sempama nya. Tak kenal maka tak cinta. Reti nya tadi ukai cinta tu te nya tang kitai tu enti kitai enda enda nama nya bekelala baka ni kitai deka ngelala ne ya. Okey sebedau kitai neruska gempuru kitai pagi tu enggau tu aku ngangau ka bala anak-anak kitai datai ke mua enggau cikgu sida iya enggau bala apai indai mega ulih datai kitu enggau aku ngangau ka mega bala Ketuai, indah bala elders mega kitai ulih datai ke depan kitu au begulai enggau ke bala pastor ditu besampi ke bala anak-anak kitai. Okey. Okey, semak agi au. Nah. Okey, uh, ulih semak-semak kitu agi kitai. Uh, bisi besai. Yeay. Okay. Ai, dah dah ni. Ya ke baby mega ulih baik kita. Nadai salah au. Awak kita sama-sama bersampi. Bayaknya besai, bayaknya baby sama-sama tau baik kita. Okey. Agi bisi? Tidak ada lagi. Okey. Au. Okey, nadai ngawa au. Ba dini endur kita. Okey, kita sama-sama bersampi. Haram kita bersampi. Aku ngiring kita bersampi. Allah Taala Apai kami ti serega Tuhan, kami meri puji, kami meri besai terima kasih ngagai nuan Tuhan. Apai, tu nya berkat nuan, tu nya generasi Tuhan Jesus. Indah Tuhan Jesus ti diberi nuan, indah ba gerija kami, indah secara keluarga ti besai Tuhan Jesus. Apai kami besampi pagi tu, kami nyerahka sida jari nuan, baya ari baby nyentukka sida Tuhan Jesus ti udah besekula mega. Kami serah setiap iku sida jari nuan, awakka Tuhan Jesus Pagi tu Tuan Jesus, lebuh sida ti belajar leka jaku nuan Tuan Jesus, awakka leka jaku nya ti mengubah, leka jaku nya membentuk sida iya, lalu leka jaku nya mega Tuan Jesus ukai semina ditanam tang mega Tuan Jesus bekereja lalu Tuan Jesus mai Tuan pengidup ti luar biasa dalam pengidup sida iya Tuan Jesus. Awak sida nyadika saksi nuan ba dini-dini endur sida ti belajar, bayak sida begulai enggau kawan sida iya. Ba apai indai sida mega Tuhan Jesus. Kami besampi jaga bala pengajar, bala cikgu mega Tuhan Jesus. Berkat ke sida iya ti ngajar Tuhan Jesus. Awak ka Tuhan Jesus leka jaku ditanam nya Tuhan Jesus. Nya jaku ti tumbuh lalu mai pengidup. Lalu ngagai apai indai ti ditu mega Tuhan Jesus kami serah jari nuan. Terima kasih apai, terima kasih Tuhan Jesus. Enggau tu kami nganjung sida enggau berkat nuan Tuhan Jesus. Indah nuan berkat ke sida iya ari pun enggau sampai ke penembu lagi. Terima kasih Apai, dalam Jesus Kristus kami dah besampi. Amin. Okey, tepik jari ngagai sida ya. Okey. Okey, muji Tuhan kitai udah besampi kitai udah ngambi jamuan kudus mega kitai udah. Tang enggau enda muai masa pagi tu. Uh, Aram kitai nama nya, kitai aram kitai sama angkat, kitai meri puji ngagai Tuhan lalu kitai meri tempap jari ngagai Pastor Philip ti deka mai ajar ngagai kitai pagi tu au. Ok tempik jari ngagai Tuhan awakka Tuhan terus ngena leka jaku ti debai iya. Pastor. Okey, terima kasih semua. Terima kasih Pastor Indi. Selamat pagi, bertemu baru kita pagi tu ya. Tetap jadi bagi Tuhan. Amin. Haleluya. Aram muka enggau aku ba Matthew bagi 25 ayat 1 ngagai ayat 11 ayat 2 ayat 13. Matthew 25 ayat 1 ngagai ayat 13. Lebuh nya ila Perintah Serega tau dibandingka enggau sepuluh iku indu dara ke mai kelita mansang ngamat lelaki ke deka ditikahka. Lima iku ari sida nya beli lalu lima iku pintar. Lebuh sida ke beli mai kelita sida, sida nadai mekal diri enggau minyak. Tang sida ke pintar mekal diri enggau minyak ke kelita sida. Lebuh lelaki ke deka ditikah nya laun datai, semua sida ngantuk lalu tinduk. Tang ba urung tengah malam, orang ngangau, Dinga kita, tu lelaki ti deka ditikah. Pansut kita lalu ambat iya. Indu dara ke sepuluh iku nya angkat lalu ngansur sumbur, okay, nama nya, ngunsur sumbur kelita sida, sida ke beli lalu bejaku ngagai sida ke pintar. Beri kami minyak, laban kelita kami nyau deka padam. Tang sida ke pintar nyaut, Enggai kami, enggai ke minyak kami enda chukup dibagi enggau kita. Manah kita mansang ngagai kedai lalu meli minyak ke diri empu. Lebuh sida benung mansang meli minyak, lelaki ke deka ditikah pen datai. Indu ke endang udah sedia nya tama. Okay. Sekejap. Lebuh sida benuang mansang meli minyak, lelaki ke deka ditikah pan datai. Indu ke endang udah sedia nya tama enggau lelaki nya ngagai pengerami gawai tikah, pintu lalu ditutup. Udah nya sida ti bukai datai lalu bejaku, Tuan, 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 buka pintu ke kami! Tang ku lelaki nya nyaut, Enggau bendar aku madah ngagai kita, kita enda ngagai kita. Aku madah ngagai kita, aku enda ngelala kita. Nya alai, bejaga kitai laban kitai enda nemu hari tauka jam. Apai kami di serega, terima kasih pagi tu jaku nuan ngingatka kami tentang sempama sepuluh iku indu lalu lima iku nya pintar lalu lima iku nya beli. Kami ngengkahka situasi kami ba sida nya Tuhan, lalu nuan mansik ati kami, nuan nyendiaka kami laka lebuh Maya nya datai, lebuh pengerami nya datai, lebuh lelaki ke nyadi pengantin nya datai, kami besedia lalu tama begulai enggau iya. Kami chukup minyak, ke pelita kami nya penuh lalu api nya sentiasa mau. Terima kasih Apai, pujika nama Nuan. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. So nyebut, Amen. Pagi tu aku deka bejaku ka sepuluh iku indu tauka sepuluh iku indu tu ari sepuluh iku nya tadi lima iku nya pintar lalu lima iku nya beli. Ya. Pintar enggau beli. Kasar mai jaku dia sebut dia beli. Tau bup kudus ditu. Lima iku indu ti pintar enggau lima iku indu ti beli. Nyadi iya bejaku ke pasal perintah Allah Taala. Dua minggu, seminggu udah nya pasal ini minggu kemari aku dulu suba bisi bejaku ke pasal perintah Allah Taala. Iya nya nyambut penatai Tuhan Jesus kedua kali. Amen. Nyadi bulan tu bulan ngingatka kitai semua. Ya, nyambut penatai Raja di atas segala raja, Tuhan di atas segala Tuhan. Suba iya datai sebagai Juruselamat Anak mit diadaka ba kandang chapi. Oh, lalu iya udah nembuka semua pengawa iya. Baka pagi tu kitai ngambi perjamuan kudus. Iya udah nembuka pengawa iya ba dunya. Ya, amen. Ya, nengah kayu regang. Iya mati lalu angkat idup baru. Lalu kitai megai jaku nya. Lalu iya ti datai kedua kali deka nyadi raja enggau akim ngagai semua orang ke mati enggau ke idup. Ya. Nya alai pagi tu sempama pasal sepuluh iku indu sama-sama nerima undangan kad jemputan datai ngagai majlis perkawinan anak domba. Malam tadi kita nyambut gawai tikah ne. Semua orang ke nerima nya tadi datai ngagai gawai nya. Tang orang ke deka ditikah dudi datai. Sida tu endang nyadi rumbungan. Rumbungan pengantin lelaki lalu diasuh nganti ba pintu penama endur gawai tikah nya deka diaga. Haleluya. Nya alai ku macha nya baru. Lebuh maya nya ila, ku iya, Perintah serega deka dibandingka enggau sepuluh iku indu dara. ke mai kelita mansang ngamat lelaki ke deka ditikah. Lima iku ari bala sida nya beli, lalu lima iku nya pintar. Lebuh sida ke beli mai kelita, sida nadai bekal diri enggau minyak. Ku iya madah, sida nadai bekal diri enggau minyak. Haleluya. Nyadi indu lima iku ke beli tu tadi, sida nadai mai bekal mai minyak tauka mai minyak tanah, minyak gis ke ti kitai nya tadi ya. Nyadi sida iya enda besedia. Maybe they take things for granted. Alah. Nyadi nyadi orang ke mung ti kitai merening ngagai pengidup kitai nyangka nyadi orang Kristian nya semina nitih ku raja eh. Oh, hari Minggu kita mungkin datai semayang, tapi kita orang CBC tu nadai baka nya. Amen. Tebal jari ngagai Tuhan. Ya. Haleluya. Mungkin ba orang ba luar din. Ya. Jadi, iya madah ah, pengidup tauka pengarap Kristian tu semina sembayang hari Minggu, datai ngagai hari sambutan hari Christmas, Good Friday, Easter Sunday. Tauka naka nya aja. Ha? Nyadi iya ngumbai pengidup tauka pengarap Ti betuai ke Tuhan Jesus nya naka nya aja. Nyangka nya sida iya tadi enda besedia. Oh orang ngambi kami, orang mai kami, orang meri kad kami, kami datai aja mih nadai mai utai nya chukup-chukup kena diri empu aja. Au nadai mai sina diau munyi ke jaku orang tuai nemu kita sina diau. Nadai mai bekal. Ya. Nyadi lebuh kita meda lima iku indu ti beli ditu tadi ya. Sida nadai chukup minyak, ku jaku Tuhan. Ya, sida nadai chukup. Nama ti ngasuh sida enggau nadai chukup minyak? Munyi ku tadi, sida yang engka ngambi utai nya, ya, naka nya aja. Ya. Nyadi aku deka mai kitai ngagai siti baka kemari, aku bisi malam tadi pun aku bisi bejaku ke pasal dua iku orang ti ngaga rumah. Nyangka tu mega situasi indu ke lima iku ti beli tu tadi. Ya, aram kitai muka nya ba Matthew bagi ketujuh. Dua iku tukang ti ngaga rumah aku macha iya baru taja malam tadi aku bisi bejaku pasal nya ba gawai tikah. Nya alai orang ke ninga jaku aku lalu ngasika iya baka orang siku ke pintar, ke nirika rumah ke iya ba atas batu. Hari ujan ai hari ujan, ai bah, lalu ribut bepuput lalu mangka ngagai rumah nya. Tang rumah iya enda tumbang, laban iya didirika ba atas batu, ku iya. Tang orang ke Ninga jaku aku, lalu enda ngasi, iya baka orang ke beli ke nirika rumah iya ba pasir. Hari ujan, ai bah, lalu ribut bepuput mangka ngagai rumah nya, lalu rumah nya tumbang, balat rumah nya tumbang. Ti kita nyeda. Ya, dua iti tu mega bejaku ke pasal lima iku indu ti beli. Sida ninga jaku Tuhan, sida disempamaka baka dua iku orang ti ngaga rumah. Siku nya ngaga rumah ba atas batu, of course batu nya tadi lalu penguji ti datai iya nya cabaran ti datai. Satu ai ujan tauka ujan datai ari langit. Dua nya tadi munyi ku aku nya tadi angin ribut balai ti ngelingi kitai nuntung kitai. Tiga nya tadi ari baruh nya tadi datai ujan tauka banjir iya. Kitai ditu nyengka monsun nya, monsun timur laut. Tiga iti penguji tu rumah nya tadi sama, sama ngaga rumah tang iya ti nentuka nya dasar rumah nya dintakka. Dini endur iya ngentakka rumah. Jaku Tuhan madah batu nya tadi iya nya Jesus. Amen. Batu nya tadi Jesus. Lebuh kita ngentakka rumah ba Jesus, biau balai bisi, umbak bisi, ribut bisi, banjir bisi, tiga iti penguji nya, tiga iti cabaran nya sama. Tang yang membezaka nya tadi, iya ngasuh rumah nya tan, ruang bilik nya tan, pengidup kitai tan, dasar kitai di dalam Tuhan Jesus Kristus. Amen. Haleluya. Wow. Nyadi penguji nya sama. Ya, ku iya madah enda ngira besai ni biau balai, enda ngira besai topan baka ni sekali pun. Enda ngira nama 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 aja jenis tu. Tsunami kini kah. Ya. Tang rumah nya enda tumbang, ku iya. Tang rumah ke didiri di atas Tuhan Jesus beduduk bearap bepanggai belempai ba Tuhan Jesus. Iya tan. Ukai ketegal iya empu nya tan tang bisi pengering ti datai ari Tuhan ti ngasuh iya tan. Amen. Jesus ti ngetanka rumah nuan ke pengidup kitai ari semua biau balai tu tadi. Ari semua cabaran. Of course, lebuh utai nya datai sapa enda takut ya. Biau balai datai sapa enda takut. Ya, penusah datai sapa enda takut. Penyakit datai sapa enda takut. Tua berambun ke nyawa tua. Ya, penusah kekurangan datai sapa enda takut. Irau. Ha, legi kita meda iya agi. Ya. Nyadi lima iku indu ti beli tu tadi beketu iya. Iya ngentakka rumah ba atas pasir. Amen. Iya ngentakka rumah ba atas pasir. Foundation iya enda chukup kering. Ni bala-bala engineer ba gereja tu. Kingatka enti kita ngaga rumah ya, ni bala-bala builders, orang-orang ti niri, kontraktor-kontraktor ti ngaga rumah. Ya, kita nemu dasar nya tadi, periman Tuhan nya tadi. Ya. Nyadi, Jesus bejaku ke pasal engineering. Ya, niri ke rumah, nama foundation iya, nama dasar iya. Ya. Ari baruh penguji datai, iya enda rubuh. Ya. Ari atas penguji datai, iya enda basah. Ari kanan enggau kiba penguji datai nekan iya, nuntung iya, ngepit iya. Ngasuh iya stress, ngasuh iya depress. Tang iya still idup di dalam Tuhan. Enda surut, enda takut. Tau? Tang laban bepanggai ba Tuhan siku aja. My grace is sufficient for you, ku. Kasih anugerah ku chukup di dalam nuan. Lebuh nuan lemi, dia aku kering di dalam nuan. Amen. Lebuh kitai lemi, lebuh penguji nya datai laban kitai bisi di dalam Tuhan, kitai kering di dalam iya. Ya, kitai kering di dalam. Nyadi nya satu keadaan mungkin sida nya tadi nadai chukup minyak. Laban sida iya ngengkahka pengarap sida ba endur ti salah. Mungkin ba pengeraja, mungkin ba pengelandik, mungkin ba pengering diri empu, mungkin ba utai ke dipeda sida iya. Ya. Nyadi kedua kitai meda ditu iya nya aku deka bejaku pasal tau ngaitka indu ti beli tu baka penabur benih. Jesus meri sempama orang ke nabur benih. Aram kitai meda iya ba Matthew bagi 13. Okey. Matthew bagi 13 tu panjai aku tang ku ka macha iya bela meh ambih sekali. Ayat 1 ngagai ayat ke-9 keterubah iya. Ba hari nya mega Jesus pansut ari rumah lalu duduk ba tebing danau. Mayuh amat orang begelumu ngelingi iya nya alai iya nepan sebuah perau lalu nudukka diri dia. Lalu bala orang mayuh bediri ba tebing lalu iya madah mayuh macham utai ngagai sida ngena jaku sempama. Ku iya, ku iya, Orang siku nabur benih. Lebuh iya naburka benih, sekeda benih nya labuh Ba jalai raya, burung datai lalu makai benih nya. Sekeda labuh ba tanah ti bebatu ti nadai mayuh tanah, lalu leka benih nya matuk tekala nya aja laban tanah dia mabuk, tang lebuh mata panas niki, sida deka kena panchar mata panas nya mata panas nya lalu layu laban sida nadai urat. Ayat tujuh. Leka benih ti bukai labuh ba madang duri, lalu duri nya tumbuh lalu ngalahka sida. Benih ti bukai labuh ba tanah ti ami, lalu bebuah sekeda mansutka seratus, sekeda mansutka 60, lalu sekeda 30. Awakka orang ke bisi pending ninga. Nyadi diatu kitai meda Jesus mega semama ke pasal Perintah Allah Taala tu, iya nya baka orang ti nabur benih leka jaku Tuhan. Au. Nyadi ngagai genap iku kitai ke ninga. Nyangka indu lima iku tu tadi kitai meda dini endur sida iya tu. Okey. Keterubah iya nya benih labuh ba jalai raya. Ya. Labuh ba jalai raya. Lalu burung datai, of course laban burung nya meda. Ya, lalu iya makai semua benih ti labuh ba jalai raya. Gaga burung mutik leka utai. Ditabur ke dia aja tadi. Terudus burung achang ti kita ngagai kenyalang ke. Ya, tabur ke dia terbai akin. Bisi siku orang manchal. Oh, mayuh burung achang. Terbai jala, tibar jala dia. Mayuh burung achang ulih iya. Ya. Nyadi, benih nya labuh ba jalai raya. Lalu burung datai makai iya. Legi kita meda. Yang kedua nya tadi, benih ti labuh ba atas batu ti bisi tanah ti mabuk, ku iya. Ya. Ba tanah ti bebatu ti nadai mayuh tanah, lalu leka benih nya matuk tekala nya. Leka benih nya matuk laban bisi tanah tapi tanah nya enda mayuh. Ya. Laban tanah dia mabuk tang lebuh mata panas niki sida kena panchar, mata panas nya lalu layu laban sida nadai urat. Leka benih ti bukai nyadi kedua nya tadi Au, labuh di atas batu, iya tumbuh enda lama, laban nya tadi bisi tanah mimit, tang penyelai iya tadi panas datai. Ya. Manchar lalu iya layu laban uka akar iya enda dalam, nadai chukup ai. Lalu sekeda nya tadi benih ti bukai labuh ba madang duri. Satu ba tisi jalai, dua ba atas batu, tiga ba madang duri, lalu empat ba tanah ti ami. Empat iti kategori. Ya. Labuh ba madang duri, iya tumbuh lalu ngalahka sida. Okey. Leka benih ti bukai labuh ba madang duri, lalu duri nya tumbuh lalu ngalahka sida. Benih ti bukai nya tumbuh ba tanah ti ami. Tanam pagi tu, benih iya nya leka jaku Tuhan. Laka benih nya tumbuh ba tanah ti ami, iya mansutka seratus kali lipat, 30 kali lipat, 60 kali lipat. 30, 60, 100 kali lipat. Aram kitai meda uh, Matthew bagi 13 ayat 18. Jesus nerang leka benih tu tadi. Nama utai ti ngasuh nya tadi? Empat iti nya tadi. Nyangka indu tu beli nya tadi, mungkin dia nanam benihnya tadi, nabur ke benihnya tadi. Ba tisi jalai nya bisi, ba atas batu, ngau ba madang duri. Ya, pengarap ya Leka jaku Tuhan ke didinga iya nya ba labuh ba ati iya disempama ke tiga iti keadaan tu tadi. Ya. Nyadi ba kitai pagi tu aku pechaya leka jaku Tuhan ti tusi aku pagi tu labuh ba tanah tai ami. Amin. Ya. Ukai ba tisi jalai, ukai ba atas batu, ukai ba madang duri. Ayat ke 18, Matthew bagi 13, 18 ngagai 23. Nya alai pending ke sempama penabur benih, ku Jesus. Lebuh orang ninga pesan pasal Perintah Allah Taala, lalu enda meretika pesan nya, Sitan datai lalu ngerampas utai ti udah ditaburka ngagai ati orang nya, nya meh leka benih ti labuh ba jalai raya. Ku iya, dinga, tu benih ti labuh ba jalai. Explanation iya, expansion ngagai jaku Tuhan ti diusi labuh ba jaku ba tanah ba tanah tadi, ba jalai, tisi jalai. Ku iya madah, ya. Lebuh orang ninga pesan Perintah Allah Taala lalu enda meretika pesan nya, Sitan datai lalu ngerampas utai ti udah ditaburka ngagai ati orang nya. Nya mih leka benih ti labuh ba jalai raya. Kedua, nyadi benih ti labuh ba tanah ti bebatu nya, orang ke ninga pesan nya lalu tekala nya nerima iya enggau ati ti gaga, ku iya. Tang iya nadai urat lalu semina tan enda lama aja. Lebuh iya dituntung penusah tauka pemerinsa ketegal pesan nya, iya lalu tekala nya mungkir tauka nyurutka diri tauka ninggalka pengarap iya. Okey, nya benih ti labuh ba tanah ti bebatu. Benih ti labuh ba madang duri nya orang ke ninga pesan nya Tang pengangkun iya ke dunya, ku iya, pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya, lalu pesan nya enda ulih bebuah. Ku iya. Pesan nya enda ulih buah bebuah. Nyadi benih ti labuh ba tanah ti ami nya, orang ke ninga pesan nya lalu meretika iya lalu bebuah, siku seratus leka, seriku 60, lalu siku 30. Wow! Nyadi dalam Tuhan, Jesus nerangka lebih lanjut. Nama reti benih ti labuh ba tisi jalai? Ya, lebuh orang ninga pesan Allah Taala lalu enda mereti, kitai ninga tang kitai enda mereti. Disempamaka leka benih nya labuh ba jalai, tisi jalai. Sitan datai lalu ngerampas iya. Nya nyala baka burung ti tadi ngerampas leka jaku Tuhan. Tua ninga enda lama, tang laban tua enda meratika leka jaku nya tadi, enda faham ke leka jaku tadi, ya, enggai belajar enggau lebih dalam agi, tauka nadai chukup masa laban kitai kiruh kin kia, tauka mayuh pengiruh tauka pengirau utai ba dunya tu, nyadi jaku Tuhan nya tadi ditaburka dia ngagai ati orang nya, nya meh leka benih ti labuh ba jalai raya. Sitan datai lalu ngerampas utai ti udah ditabur ngagai ati orang nya. Nya meh leka benih ti labuh ba jalai raya. Empat lima iku indu ti beli. Sida sempama ke leka jaku Tuhan ngajar sida iya. Sida iya nitihka Tuhan, ya, sida iya meda kereja ajih kini. Tang leka benih, leka jaku ti ditusui Jesus nya tadi tak labuh ba tisi jalai. Lalu kedua leka benih nya mega tadi labuh ba atas batu. Nya benih ti labuh ba tanah ti bebatu nya orang ke ninga pesan nya lalu tekala nya ninga iya ya tekala nya ninga iya enggau ati ti gaga tang iya nadai urat lalu semina tan enda lama aja. Iya nadai urat tang tan enda lama aja. Lebuh iya dituntung penusah, ingat kitai tadi, orang ti ngaga rumah di atas batu enggau rumah di atas pasir. Iya dituntung penusah, ya, ribut, ujan enggau bah. Ya, lebuh iya dituntung penusah tauka pemerisa, ku iya, ketegal pesan nya, nyangka pesan nya ngasuh iya idup tuchi, idup kudus, ngelengkaka pengidup ti lama. Ya, ngubah runding, ngubah ati, ngampunka orang. Au anang bejai orang. Mayuh utai ke diajar Tuhan Jesus nya tadi. Ya. Tang pemerinsa ketegal pesan nya, iya lalu tekala nya mungkir. Ya, benih ti labuh ba madan duri. Tingatka tu, orang ke ninga pesan nya, tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pesan pengaya ngalahka pesan nya, lalu pesan nya enda ulih bebuah. Pengangkun ke dunya. Reti jaku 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 pengangkun ke dunya reti nya tadi kitai rindu ke dunya. Kitai rindu ngembuan engkeramba munyi ku kitai. Mayuh engkeramba dalam pengidup kitai. Kitai rindu ke utai hobi ti manah ba dunya tu lebih agi. Manas kitai bisi hobi, manas kitai bisi pengerindu utai ke bukai. Tang anang iya nyadika engkeramba ba pengidup kitai. Amen. Nyadi ingat Tu sebagai satu peringatan ngagai aku, ngagai kitai semua, lebuh kitai muji enggau nyembah Tuhan nya tadi. Siti jaku Tuhan datai ya dalam ati aku. Sedadu enda bebalut ke pengawa iya enggau orang periman. Sedadu, askar, enda bebalut ke pengawa iya ti nyadi sedadu baka orang periman, baka orang awam. Ya, ti nuan nyadi sedadu, sedadu lah. Nang dilatih nyadi sedadu, ni bala sedadu kitai ya. Nyadi iya enda bebalut enggau pengawa orang ke nyadi baka orang awam. Nyadi memang iya udah nama ke deh dikudus dihaskan untuk nyadi sedadu. Pia mega pengidup kitai ya. Anang bebalut ke pengidup kitai enggau utai ba dunya tu ya lebih agi. Okey. Nyadi dia utai kitai meda tadi indu ti beli tu tadi nyangka iya ngembuan baka dua iti kategori. Satu aku nyimpul ke iya, iya nya baka dua iku orang ti ngaga rumah, ngentakka rumah ba pasir lalu ngentakka rumah ba batu. Kedua, iya nya bejaku ke pasal penabur benih. Ya. Benih tu tadi, satu nya ba tisi jalai, dua nya ba atas batu, tiga nya ba madang duri. Ya, ti ngagai tanya, ti ngagai madang buluang tauka madang nama agi. Orang ke ngiga ni orang ke serajin ngiga ni sepeza tadi. Rajin ngiga buah maram. Oh, payuh mai duri. ya. Tauka orang numbuk sawit. Ah. Sawit nya bisa mai duri ti nuan kena kembai jari ya enda main-main. Apalagi jaku lebuh kita ngingat ke jaku Tuhan lebuh iya labuh ba madan duri endang sigi Allah ya pedih ka ngulih ke nya ya bisa utai nya tadi dia mansut ke diri. Nyadi nya meh jaku Tuhan ngagai kitai ya pagi tu. Bejaku ke pasal perintah Allah Taala, nyadi lebuh Tuhan Jesus nya datai, nyadi indu ke lima iku nya tadi, maya orang begerah, Oh, Tuhan Jesus datai, ku iya madah, Pengantin lelaki deka datai, pengantin lelaki deka datai. Pastor selalu meh nyebut tu, awakka kitai nyadi orang ti madah, Oh, pengantin lelaki deka datai, aram kitai angkat, aram kitai dani. Wow, semua kitai madah, semua kitai sibuk, semua kitai kiruh ngereja pelayanan kitai, ngereja ministri kitai. Ya. Aku ti ingat ke sekali bini aku nya tadi madah ngagai aku, Joyce Meyer, ku iya madah munyi tu, ku iya, bisi siku indu ba gerija sida iya. Nyadi indu tu setia mai. Ya, ti kita macha buku Joyce Meyer bisi nusi nya. Setia mai datai ngagai gerija. Nyadi udah nyu pengelama iya datai gerija dia iya lalu nama Joyce Meyer tu. Preaching iya tak nadai urapan enda baka suba ku indu tu. Iya lalu mula adjust lah. Nyi enda baka suba, nyi enda rindu agi ninga iya ku. Nyi enda enda berapi-api agi. Ya ya mai kita kami ke nyadi pastor tu baka tu meh nyata da cabaran iya. Ya. Nyi enda berapi-api agi ku iya. Pia meh nyi tambah ka aku bukai nyangka nya nyi nadai urapan agi. Aku nyi nadai ngasai iya nadai ngasai ke diri empu iya diberekat agi. Indu tu tadi setia mai hari mungkin sema jaku. Setia mai lama iya enggau tang sampai ba satu tahap iya madah kitu. Dia semaya iya lalu bejaku manah nya tu iya jaku straight forward nyangka udah sabis sembiang tu datai iya lalu datai bejaku enggau Jesmaya. Pastor ku iya nama ajar nuan nyi nadai harapan agi ku iya. Jesmaya lalu ketawa ngagai iya. Ku iya nuan tu kelalu penuh ku iya. Udah penuh ku iya nadai ulih diisi agi udah penuh nemu jaku udah penuh. Nadai nyadi aku nabur ke jaku Tuhan nya tadi. Pastor nabur ke jaku Tuhan laban nuan udah penuh ku iya. Nya dai ulih nerima agi nya. Nya dai kusung agi. Nadai space agi. Nuan udah penuh, nuan datai ngagai gerija semina duduk lalu ninga lalu nuan enda ngereja. Sebenar nya diatu nuan ulih megai siti ministry tauka ketuai siti ministry tauka reach out ngagai orang bukai. Pia meh jaku je semaya nya tadi. Nuan semina ninga lalu jaku Tuhan nya udah penuh ba nuan Lalu jaku Tuhan nya udah mantul diatu. Lalu nya ngelumpa ari nuan laban nuan nya udah penuh. Wow, warning ngagai kitai amen. Ya, ti kita ngasai ke preaching aku pagi tu nadai berepan. ya. Okey, nya siti pengajaran ari siku orang ti tenya. Lalu lebuh ku mai jaku Tuhan uh, tu tadi iya nya bejaku ke pasal indu 10 iku indu tu tadi. Ya, enggau lima iku indu tu tadi. Ke beli enggau lima iku ke pintar. Aku deka mai kitai ngagai semua utai ti nyadi ba dunya tu. Ba jaku Tuhan. Ya. Aram macha tu panjai aku macha sehari tu. Aku semina macha jaku Tuhan lalu kitai ninga. Ya. Diambi aku ari Matthew 24. Kita ninga. Aku macha ke kitai belubah-lubah. Lebuh Jesus duduk Matthew 24. Lebuh Jesus duduk ba Bukit Kana, sida murid datai ngagai iya kediri lalu bejaku, Padah ngagai kami kemaya semua utai ti deka nyadi lalu nanya, Nama tanda ti nunjukka nuan deka datai baru ngagai pengujung dunya? Cherita sepuluh iku indu tu tadi cherita pasal Jesus datai kedua kali. Disaut Jesus, Bejaga kita enggaika orang nesatka kita. Enggaika orang nesatka kitai. Kitai kan ninga laku Tuhan nya tadi labuh ba endur-endur ti tertentu. Ya. Bejaga kita enggaika orang nesatka kita laban mayuh orang deka datai dalam nama aku. Ku sida, Aku tu Kristus, lalu sida deka nesatka mayuh orang. Lalu kita deka ninga munyi perang, dinga tu. Enam, lalu kita deka ninga munyi perang, tanda pengujung dunya, tanda Jesus deka datai kedua kali. Lebuh kita dinga munyi perang enggau berita pasal perang, tang anang takut, laban utai nya enda tau enda nyadi. Tang pengujung apin datai, laban bansa siti deka beperang ngelaban bansa siti, beperang ngelaban bansa siti, lalu menua siti deka beperang ngelaban menua siti. Lalu lapar pungkang enggau tanah berenyang deka nyadi ba mayuh bengkah endur. Semua utai ti deka nyadi baka indu ke radai deka beranak. Amen. Semua utai ti nyadi nya tadi baka indu ti radai deka beranak. Jesus datai nya tadi nya nyalah baka indu ti radai deka beranak. Nyau muat amai. Ya. Udah nya sida lalu nangkap Udah nya sida deka nangkap kita, merinsaka kita, lalu munuh kita, lalu semua bansa deka begedika kita ketegal nama Aku. Ya. Lalu, ku iya, semua bansa deka begedika kita ketegal nama Aku. Udah nya mayuh orang deka ngelengkaka pengarap. Ha, ujung tu. Udah nya mayuh orang deka ngelengkaka pengarap, lalu nyual pangan diri sereta begedika pangan diri. Lalu mayuh nabi ti pelesu deka pegari lalu nesatka mayuh orang. Lalu laban penyai deka nambah-menambah, mayuh orang enda agi rindu ke pangan diri. Ya, laban penyai pengerusak nya majak nambah-menambah, mayuh orang nyu enda rindu ke pangan diri. Ya, nyu enda rindu ke pangan diri. Tang orang ke tan, ku iya madah, tang orang ke tan datai ke ujung deka diselamatka, lalu berita manah pasal Perintah Allah Taala deka ditusui serata dunya nyadika saksi ngagai semua bansa, udah nya baru pengujung datai. Amen. Satu, kita meda tadi perang ku iya. Nyadi kedua bansa ngelaban bansa. Ba maya ke diatu kitai meda perang bisi nyadi amen. Amen. Ukraine enggau Russia. Ya, Hamas enggau Israel. Ya. Taiwan enggau China. Ha, nya ke dulu nya tadi. Taiwan enggau China. Ha. Nya Ukraine enggau Russia diatu benua. Ya, the latest one iya nya Hamas tauka enggau Israel. Menyadi, lak ke mata kitai tebuka. Lalu kedua iya madah bansa ngelaban bansa. Ya, bansa ngelaban bansa. Ya, menua ngelaban menua. Lapar pungkang nyadi, tanah berinyang nyadi. Ya, kitai ngumbai diri kitai selamat, tapi kitai sebenarnya kitai dalam lingkaran nama tadi gunung berapi tauka lingkaran gempa bumi menua kitai, menua kitai Sarawak tu. Enti kita meda ba area Baram nya tadi nya dilimpas lingkaran gunung nama nya gempa bumi. Ya, nya alai bendar orang suba belaban ke enda ngasuh dam Baram nya tadi dipenyadi laban risiko iya baka nya. Ya. Nya semeji enti enti balih dam balih nya rumpuh. Ha, bakun nya nama nama utai pun penyadi. Au nya cerita bukai. Jadi ditu nya madah nya tadi gempa bumi, tanah berenyang nyadi lalu lapar pungkang nyadi. Dini-dini pun lapar pungkang. Ya, kelaparan dini-dini nyadi. Jaku Tuhan madah lebuh iya meda semua utai tu nyadi, iya nyema ke tadi baka indu ti radai deka beranak. Udah masuk labor room. Ya, udah masuk nyau ka beranak meh. Nyu udah kasak-kasak. Ya. Aku sekali suba berkesempatan saya ku anak aku bejamin nya. Aku tu ngabas kin, dia nya tutup pada pintu lalu aku enda ulih pansut agi lalu aku tama din begulai enggau bini aku. Anang malik kiba kanan dek kurang, tama lurus aja ngagai bini dek kin. Au, laban semua nya orang terawah magang dek deka beranak magang aku enggau dia. Anang malik kiba kanan ku malam nas ngagai aku. Tuju terus ngagai bini di din aja, din dek menemani iya. Lebuh bini ku meda deka beranak, dia tangkap iya jari tu, naka pemedis-medis nya. Kita amat pama. Pama indu deka beranak. Pemedis-medis jari aku ditangkap pegai enda dilepas ke iya ngelingkang enggau peda inat. Naka pemedis-medis iya ka beranak. Amen. Anak hargai indai kita. Amen. Apai hargai indai kita, ah, bini kita. Ya. Tak naka pemedis-medis nya dipegai iya peda inat. Ya, ngetatka pemedis nya tadi, tegering iya. Ya, dia anak nya lalu pansut. Wah. Jaku Tuhan madah baka indu ti deka berada radai deka beranak. Nya keadaan kitai ba maya tu dia, keadaan kitai ba maya tu. Nyadi ti kitai ngaga ministry, anang lembau, anang rumbau, ya, anang ngasuh utai ti ngelingi kitai nya tadi ngasuh kitai nya mantul wai. Pajakka pengidup kitai dalam Tuhan, ya, ransingka ati kitai, ya. Nyadi nya utai ke nyadi ba dunya tu. Nyadi sempama kitai meda nya tadi. Aku macha neruska nya baru. Ayat ke 24. Okey. 3 14. Lalu berita manah pasal perintah Allah Taala deka ditusui ngagai serata dunya nyadi saksi ngagai semua bansa. Udah nya baru pengujung iya datai. Udah Injil tu datai ngagai serata Semua orang ninga magang nadai siku enda ninga. Ya, baik nuan ninga YouTube ka benung meda TikTok ka benung meda orang besaksi tauka ba jalai raya kini ti enda kala ninga macha nya muka telefon muka nya nya pun ninga kan Injil nya datai ngagai semua dunya ku iya madah. Enda semesti nya missionary datai lalu preaching ngaga crusade ukai seneka nya aja tang nengah semua medium Injil tu ngerembai. Reti nya tadi diatu Injil nya ngerembai jampat amai nah. Ngagai seluruh dunya. Seagi-agi nuan bisi telefon nya tadi, ninga meh nuan nya tadi. Haleluya. Datai ngagai sereta dunya, nya meh maya pengujung dunya. Tebab jari ngagai Tuhan. Wow. Peda. Lebuh Injil nya datai ngagai dunya, semua orang ninga Injil dunya. Jaku Jesus madah, nya meh pengujung dunya. Wow. Ya. Lalu aku madahka ditu nya tadi aku nyambung baru ngagai Matthew 24 nya penatai anak mensia jaku dia ayat 20 29. Agi nyambung nya tadi. Enda lama udah nya bekau penusah ti besai nya nyadi. Matahari deka piam lalu bulan nadai agi manchar, lalu bintang deka labuh ari langit, lalu kuasa ti di langit deka begegar. Udah nya tanda Anak Mensia deka pegari di langit, lalu semua mensia di dunya deka ngulit, lalu sida deka meda Anak Mensia datai ba atas remang. Ingat tu, terumpit ti besai deka disepu, lalu Anak Mensia deka ngasuh bala melikat iya bejalai lalu sida deka ngempuruka semua orang ke udah dipilih Allah Taala ari semua sukut dunya. Lebuh Jesus datai enggau kemuliaan iya ba remang, lalu iya ngasuh melikat iya niup terumpit lalu ngumpulka semua mensia ti arap ari semua sukut dunya, lalu datai lalu diangkatka iya betemu ba remang. Haleluya! Ya. Nyadi jaku madah, orang ti mati di dalam Tuhan deka diangkat ke idup baru, lalu orang ke idup deka diangkat idup udah orang mati lalu kitai betemu ba beremang dalam kemuliaan Tuhan ti besai. Amen. Haleluya. Kati chukup ya. Nya meh utai ti nyadi ba pengujung. Udah kitai ngasaika keadaan kitai lebuh Jesus datai kedua kali. Tu nyadika pengandal kitai, nyadika pengering kitai, nyadika semangat kitai tu terus tan di dalam Tuhan. Tang udah iya madahka semua tanda tu tadi ba ayat 31 ku nyambung nya baru. Okey, bedau nya tadi. Okey. 36. Okey, 36. Aku merujuk ngagai 36. Matthew 24, 36. Tang nadai orang nemu hari tauka jam utai ti deka nyadi. Melikat di serega enda nemu, lalu Anak Mensia pun enda mega nemu. Semina Apai aja nemu. Nya, baka nya mih gaya penatai Anak Mensia. Laban berapa hari sebedau bah besai nyadi, orang majak makai, orang majak ngirup, majak jadi melaki bini, nikah, nyentuk ngagai hari Noah tama ke dalam bandung. Lalu sida nadai nemu utai nyentuk ngagai maya ai bah datai lalu nabanka semua sida. Baka nya mih gaya penatai Anak Mensia. Lebuh maya nya ila, dua iku orang deka gawa di umai, siku ditabanka lalu siku ditinggalka. Dua iku indu deka ngisar, siku ditaban lalu siku ditinggalka. Nya alai bejaga laban kita enda nemu hari Tuhan deka datai. Tang kita enda tau enda nemu tu, enti orang ke bempu rumah nemu kemaya penchuri deka datai, iya tentu deka bejaga lalu enda nejuka rumah nya dirumpak. Nya alai, kita enda tau enda sedia laban Anak Mensia deka datai ba jam ti enda disangka kitai. Ba jam ti enda disangka kitai. Nadai siku orang nemu. Nadai siku orang nya tadi nemu. Tang iya udah meri tanda ti udah dibacha kitai. Iya udah meri tanda ngagai genap iku kitai nama utai ti patut nyadi. Nya alai iya madah, diatu semua kitai tu tadi uhh baka meda indu ti radai deka beranak. Amen. Ya. Menyadi di dalam Tuhan. Sekali aku nepan bilun ba KLA dua. Tu nya madah ke pengambi dia empu. Tak tinggal bilun aku. Salah masuk gate. Dia lalu datai dalam ati aku. Ti Jesus datai aku tinggal bilun naka meh penusah pengidup aku ku ati aku. Ya. Lalu sekali kami sebuat nya tadi ba pasar Lubok Antu rindu deh enggau betemu enggau kaban tu tadi. Sigi rindu kaban lama. Duduk kami ngirup ba kedai maya nya agi bisi bas. Bas nya ka nurun ngagai Semanggang asai ko ari pasar Lubok Antu nya. Kami tu tadi lepak nganti bas nya ka berangkat. Nurun dulu ngirup lalu berandau betemu enggau kaban. Nyu richah. Tiba-tiba bas nya nyau mupuk ninggalka kami. Nyu kecik kami nya tadi tempat duduk. Pelanting nama nya kerusi kena tendang. Apo tinggal bas kitai tu. Siti cerita tinggal bilun, siti kerita tinggal bas. Tiap kali aku ngingat ke cerita nya, enti lah Jesus datai tiba-tiba aku tu tinggal. Naka meh pengerugi pengarap aku ngelama tu. Amen. Ya. Insiden-insiden ti belaka nya ngingat ke kitai. Mujur Tuhan bedau datai. Ya, aku pechaya kita mega mengalami pengalaman ti bisi ba pengidup siku-siku kitai. Ya, sedia minyak ti chukup. Amen. Pulai ngagai indu sepuluh iku nya tadi. Anang maya nya maya ka beranak, maya nya ga ke ka ngiga ba menua. Ya. Nyu begiga kitu, begiga kin, begiga kia. Maya nya mega ka ngiga nama nya Ka minta ngagai orang ai bisi minyak duai, bisi minyak gis duai, bisi minyak petrol di kuai nadai ke dingku tu ku. Mutu aku tu nya enda bejalai ke nya meh minyak. Bisi ti tang bala anak kitai ya. Enda nemu kereta minyak nerempu ka abis. Um pagi tu kingat-kingat temu-temu kati minyak tu chukup tu kena aku datai lebuh Jesus datai kedua kali lah. Ya tanya kitai. Kati minyak aku tu chukup tu tu bisi standby aku tu. Bisi sindang diau ku tu. Ha. Enda nemu anak jaku sindang diau. Bisi nya bisi standby nuan, bisi minyak ti chukup dikena nuan datai ba maya nya baka indu tu tadi menyadi di dalam Tuhan. Nya utai ke deka dibai aku. Ha, aku baka ke mah pagi tu. Jaku Tuhan madah ba Matthew bagi sepuluh. Ya, bejaku ke pasal Marta enggau Maria, Jesus datai ngabas iya. Marta enggau Maria. Jesus duduk enggau Maria. Marta sibuk ba dapur. Dini nuan. Ti nuan deka ninga utai ti ka nyadi, nemu utai ti ka dipadah Tuhan ngagai pengidup kitai secara padi. Duduk begulai enggau Tuhan Jesus pagi tu. Nya aja jaku simpul aku. Duduk begulai enggau Jesus. Dini aku Tuhan. Chukup kena minyak kena aku nya tadi. Anang aja tak setengah jalai. Selidiki. Pansik. Aku pun mansik ati aku. Maka aku tu mansik aku tu tinggal bas, aku tu mansik aku tu tadi tinggal bilun. Pengalaman nya mansik ati aku. Ngingatka aku, anang aku tu tinggal. Labi lebuh pengantin nya datai, iya lalu tama ngagai dalam. Lalu indu ke beli tu tadi lalu kiruh begigaka minyak nya tadi. Lalu datai biak deka tama lalu nekung pintu. Pintu udah ditutup. Aku enda ngelala nuan. Sedangkan iya adalah rombongan. Sedangkan iya adalah telah diundang, dijemput, nerima kad jemputan, nyadika raban tama dalam gawai tikah nya tadi. Tang nama kebuah deh? Di saat dalam pecutan terakhir dalam kehidupan kitai, tiba-tiba. Kitai nyuka tama nganti pintu telenga. Lebuh pintu nya tebuka Tuan nadai dia. Wow. Peringatan ngagai aku ngagai kitai semua. Ya Tuhan. Aram kitai bediri. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kitai mayuh pengelemi enggau pengurang. Kitai ga mayuh lenyau peluang. Tapi Tuhan nya adalah Tuhan ti meri kitai peluang. Yes. Datai ngagai iya. Kena meh aku Tuhan nitih ke peneka Nuan Gaga meh pengidupku Tuji meh aku Tuhan Enggau kuasa Roh Kudus Nuan Gaga meh pengidupku Nitih ke peneka Nuan Lebih ari emas, lebih ari permata, Nuan ngaga ku berega ba mata Nuan, Jesus. Tinggi enggau mulia, kangau ari serega. Nyadi penerang pengasih nuan Tuhan. Kena meh aku Tuhan nitih ke peneka nuan kena meh pengidupku. Ngagai Nuan. Tuchi meh aku Tuhan Enggau kuasa Roh Kudus Nuan Gaga meh pengidupku Nitih ke penekan Lebih ari emas, lebih ari permata. Ba mata Nuan, Jesus, tinggi enggau mulia kangau ari serega. Nyadi penerang pengasih nuan Tuhan. Uji meh aku Tuhan. Ah, Pengidupku nitih ke peneka Nuan. Lebih ari emas, lebih ari permata. Nuan ngaga ku berega ba mata Nuan Jesus. Tinggi ga mulia kangau ari serga. Nyadi penerang pengasih Nuan Tuhan lebih ari permata. Lebih ari permata. Nuan ngaga ku berega ba mata Nuan Jesus. Tinggi ga mulia kangau ari serga. Nyadi penerang pengasih Nuan Tuhan. Jesus, hallelujah. Amen, Jesus. Hallelujah. Amen. Harap kita bersampi. Yes. Lagu terus berlagu, musik terus berlagu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kita datang ngagai ya. Lebih ari emas, lebih Hallelujah. berega ba mata Jesus. Tinggi kangau ari serga. Jadi penerang pengasih. Nuan ngaga Tuhan Jesus tinggi kau mulia jadi penerang pengasih Tuhan Tuhan. Hallelujah. Pengasih Tuhan Tuhan. Hallelujah. Menyadi Nanti pagi itu Tuhan berjaku. Kati minyak nuan cukup. Dikena nuan nganti penatai aku. Aku nak boleh nyawatnya. Dan kita empu nyawatnya. Secara pribadi. Lalu kita boleh ngangau ke Tuhan. Sawap ke Tuhan. Lebuh aku nganti penatai Tang lak ke minyak kami cukup. Lak ke kami pakai induk ti pintar. Nyendia minyak ti cukup. Kami ngai pakai induk ti beli. Begigak ke minyaknya. Lebuh maya nuannya udah tamak dalam gawai tika. Jesus. Selidiki aku, Amin. lihat hatiku. Kasihmu, Yesus, Kau yang maha tahu dan menilai hidupku. tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikanmu. Di hidupku ku berjuang akhirnya. Kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai mati aku tetap setia. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Menyadi ti rindu ke dalam Kristus. Pagi tu, ba endur kita ti berdiri. Awak ke kita bunyi ke lagu ti lagu kita pagi tu. Ba endur kita berdiri. Ndai buah kita datai ke mua. Pagi tu, awak kita besampi. Kita nyerah ke penghidup kita. Kita besampi, awak ke kita menyelidiki penghidup kita pagi tu. Jesus, hallelujah. Uraba sanda laba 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 shiki. Uraba raba sanda laba laba. Hallelujah. Uraba raba sanda laba laba laba. Uraba raba sanda. Selidiki aku, selidiki kami, ya Tuhan, selidiki Sanda laba laba shiki. hati kami, selidiki oh, hati kami ya Tuhan. Hanya Engkau yang mengerti. Amen. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Tuhan. Jesus, terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Jesus, awak kalau kecaku nuan tinggal kami pagi itu Tuhan Jesus. Leka jakunya Tuhan Jesus. Dekat labuh bak tanah. Ati kami ti ami Tuhan Jesus. Awak kalau jaku ti diterima kami nya Tuhan Jesus. Bukan semina diterima kami, tang Tuhan ia tumbuh lalu terus berurat. Jesus. Ida pagi itu Tuhan Jesus kami terus bersampi Tuhan. Bak dua kami ti berdiri pagi itu Tuhan Jesus. Apai kami ngejuak ke penghidup kami cari nuan. Kami nyerah ke Tuhan Jesus penghidup kami pagi itu cari nuan Tuhan. Awak ke Tuhan meresa, Tuhan gabas hati kami Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus, Tuhan nadai siku kami ditinggal ke Tuhan Tuhan Jesus. Eda Tuhan Jesus, awak ke Tuhan Jesus, penghidup kami pagi itu Tuhan Jesus. Oh, Nuan dekat ngelawak kami. Roh Kudus Nuan ngelawak kami. Roh Kudus Nuan bekerja, bekerja Tuhan Jesus. Oh, indah datai bekerja bak penghidup kami pagi itu Tuhan Jesus. Indah bak leka Nuan Tuhan Jesus. Oh, bak jem bab ti keempat baris ke-14 jebut. Penghidup kami ndak jalah baka ambun ti pegari. Indah ya dekat lesap Tuhan Jesus. Bakanya aja. Tuhan, awak ka penghidup kami tu Tuhan Jesus. Oh Tuhan, dikena kami ngemulia ke nama Nuan. Awak ka penghidup kami tu Tuhan Jesus, dikena kami ngereja ke penekak Nuan. Tuhan Jesus, oh lebuh kami milih Tuhan Jesus, kami arap ke Nuan. Lebuh kami milih kami nitiah ke Nuan Tuhan Jesus. Lebuh kami milih kami dekat Tuhan Jesus. Oh ngasi ke leka caku Nuan Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus, ida ba dia tu Tuhan Jesus. Uh, nyentuk ke belama ya Tuhan. Jesus, awak kami amat amat Arap ke nuan siku aja. Tang ukai Tuan Jesus arap ke nuan enggau ati dua tiga. Tang Tuan Jesus enggau pengabis ati kami Tuan Jesus. Apai, terima kasih Tuan Jesus. Indah aku besampi jaga ke setiap iku kami ba endur tu mega Tuan Jesus. Beindah bala menyadi ti ba rumah ti mega kami sampi mega Tuan Jesus. Tuhan, kami besampi Tuhan, awak ke nuan ngelawa pengidup kami Tuan Jesus. Leka jaku nuan mengubah, leka jaku nuan ngundan kuasa, leka jaku nuan membentuk kami, leka jaku nuan mega Tuhan ngajar kami. Eda leka jaku nuan mega Tuhan meri cahaya penerang dalam pengidup kami Apai. Terima kasih Tuan Jesus. Eda lebuh kami pulai belangkah hari endur tu Tuan Jesus. Tuhan, sampi kami Tuan Jesus. Kami enda pulai enggau puang. Enda Tuan Jesus, kami besampi nyerahka setiap keperluan-keperluan Tuan Jesus. Oh, bala menyadi ti datai ti enggau kami pagi tu Tuan Jesus. Tuhan nama-nama sampi peminta sida Tuan Jesus. Nuan deka campur tangan. Nuan deka nyaut semua iya ke sakit digerai ke Nuan. Iya ti bebeban berat Tuan Jesus. Nuan deka meringan ke sida iya Tuan. Bala anak ti besekula, Nuan deka merkat ke sida iya Tuan Jesus. Enda mega Tuan Jesus, oh Tuan orang ti tasah, orang ti enda chukup pemakai, mega Tuan Jesus Nuan mega Apai deka nyedia ke sida iya Tuan Jesus. Oh Tuan kami besampi Tuan, Nuan mencukupi setiap keperluan kami, enda setiap pengawa kami belabuh enda sehari tu nyentuk ke Tuan sepanjai minggu tu Tuan Jesus. Tuhan Nuan enggau kami. Nuan merekat ke Tuan je setiap utai dikereja kami enggau jari kami Tuan. Semua nya nadai pulai ke pengelebu tang semua nya pulai gagai berekat semua ya. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Pulai kami ari endur tu, bepengaga Nuan enggau kami. Begulai kami ari endur tu, pengelantang Nuan enggau kami. Pulai kami ari endur tu, pengerai Nuan enggau kami. Pulai kami rindu tu indah Tuhan Jesus pemenang nuan enggau kami. Haleluya. Beri puji, beri mulia, beri basa ke Tuhan Jesus kitai siku aja. Haleluya. Eh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nyerah ke pemulai kami mega cari nuan. Tuhan berkat ke kami. Ida bala menyadi tinggal kami uh, bersembiang online mega Tuhan Jesus pagi tu. Nuan enggau kami. Ida kami nyerah ke mega sedia pastor kami Tuhan Tuhan Jesus. Ida seduai anti Tuhan Jesus ti melayani Tuhan Jesus. Ida pemulai seduai kitu mega Tuhan nuan enggau seduai iya. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Dan anda ingat betabi cari kitai betemu baru kitai ba gempuru sembiang kitai minggu ti deka datai. Tuhan berkat kitai semua. Amen.